cross ni the sum sok sunani bage so bright Christo thaina na kha oh cross ni the dugar kesapti habdi tamnu hunba komonai phaising talangnai dugar kobo kotol tei lama bokor borok kubang mano abodi himo muthangma phaising talangnai dugar khe kesep dei keple kisa borok se abodi himo angno lama angno kubui dei muthangnai ani bisingti phayake kebo afani aro phai manja kathina ni nam kha bole singno khairo ma bang surprise su thina nam kha kaham ni dakto nangya hamyani senango ang tong thartui kuthar nai rokno ringna phaya basi jak rokno se sumjok yakarei pokhaki budon nei ringna phayo 허다사 아누나 무슨 필요 nung nukdi nini poito nono nukdekha 아누비 많카 아누비 많카 아누비가 가오니까 아누비가 가오니까 아누비가 sangno hamza lama no samai kelakha oh cross ni ang norokno samano khnadi tei sawi manna naidi borokni bukugo hapnai abotui manei borokno hamya khlaya tamokhe bukhutui ongkhonai se hamya khlaya tamni hinba borokni bisingni bini bukha bisingni se omorok ongkhorok tamni hinba aroni se wansupung hamyarok ongkhoroi butharuo tomung bijla tongruo waijaruo khogruo kok tatal saruo boini mungi kok tatal saruo omotui rokse borokno hamya khlayo sini susapro na bang cross kathina